Wel, gyfeillion, croeso i'r seiat yn yr awyr agored. Wneud yn fawr o'r awyr iach, tra bod hi'n bosibl gwneud. Byddwn ni'n ôl yn y shed yn fuan iawn, a'r tywydd yn ein herbyn ni. I chi'n cofio wythnos diwethaf ni orffen yn adnod 5 o bennod 18 o lyfrau'r Actau. Ac felly, yr wsnos hon yn cychwyn yn adnod 6. Mae Paul dal wrthi yn cynhadu yn Ninas Corinth. Mae Paul o Dani, wrth gwrs, mae yn cael gwrthwynebu a tost gan yr iddewon yng Nghorinth. Mae'n bwysig nodi, wrth gwrs, mae at yr iddewon yr oedd yr apostol Paul yn mynd gyntaf bob amser i'r synagog. Ac yn trio argyhoeddi yr iddewon. Nawr, oedd hynny oherwydd fod Paul ei hunan yn iddew, a'i fod yn meddwl, a wy'n siŵr i fod e, os ych chi'n darllen yr epistol at yr hufeiniaid er enghraifft, mae yna ddarnau fyna sydd yn dangos yn glir fod yr apostol Paul yn dal i gredu somoch beth oedd yr eglwys wedi benderfynu am groesawu'r cenhedloedd, pobl oedd ddim yn iddewon. Mae'n amlwg fod yr apostol Paul yn dal i gredu fod yn iddew yn rhywbeth special a bod yn rhoi blaenoriaeth iddyn. Hyd yn oed gyda Dyw, dal i fod. Yr iddewon yn gyntaf ac yna y cenhedloedd. Dyna beth oedd neges yr apostol Paul drwy ddod draw. A symot, os oedd Dyw wedi gweithio Pedr, chybod, nad oedd na ddim gwahaniaeth bellach rhwng iddew a Groegwr. Felly yr apostol Paul yn cwestiwn. Oedd dal gwahaniaeth. Mae'n mynd at yr iddewon gynta, ond yng Nghorinth, pan mae'r iddewon yn gwrthod, pan dyn nhw'n fwyl o'n gwrando, mae yn neud rhyw dipyn sioi o ysgwyd ei ddillad a ysgwyd y llwch oddi ar ei draed a dweud, wel, wy'n cymryd dim cyfrifoldeb dros da chi'r agwr. Wedi gweitha chi, eich cyfrifoldeb, a fel yna mae bob amser de. Unwaith i chi wedi gweithio rhywun, mae'r cyfrifoldeb yn symud oddi arna chi iddyn nhw. A chi'n cael mae rhyw ysbryd felly o gan yr apostol Paul, mae'n gweud, wel, wedi gweitha chi nawr. Ac felly, nid oes bai arna fi o hyn allan, mi af at y cenhedloedd. Wel, chymod o hwnna, wy'n credu bod e'n bwriadu hynny fel rhywbeth o insult braidd. Wedi trio gyda chi a chi wedi gwrthod, wy'n mynd bellach at y cenhedloedd. A mae e'n mynd, a mae e'n pregeth, ac eto, mae'n gweud nad yw'n lwyth credodd Crispus arweinydd y synagog yn yr arglwydd ynghyd a'i holl deulu. Ac felly, hyd yn, wy'n siŵr oherwydd i fod wedi mynd at y cenhedloedd. Ond mae arweinydd y synagog wedyn yn dod i gredu yn yr Iesu ef a'i holl deulu. Ac wrth glywed hyn, credodd llawer o'r Corinthiad a chael ei bedyddio. Mae'n cael mesur o lwyddiant. Ac wrth gwrs mae llwyddiant wedyn yn magu mwy o erledigaeth. Os ych chi'n cael rhywun ar y cyrion sydd yn dweud i bwt ac yn mynegu farn ac yn chybod, cico yn erbyn y tresu, wel, gallwch chi fforddio eu hanw i byddu nhw, ond os ydyn nhw'n dechrau cael gwrandawiad, os ydyn nhw'n dechrau magu dilynwyr, os yw bobl yn dechrau gwrando ar nhw, a mae e'n gwynebu ton newydd o erledigaeth. Ar hyn sy'n ddiddorol, mae Dyw yn gweud wrth Paul, paid ag ofni, wy'n darllen adnod, diwedd adnod 9, paid ag ofni, ond dal ati lefaru a ffaid a thewi, oherwydd y rwyf gyda thi, ac ni fydd neb yn ymosod arna ti i wneud niwed i ti. Oblegid yma i gen i flawer o bobl yn y ddinas hon. Oedd ag e addewid, oedd ag e warant, oedd i wrth ddiw i hunan. Na bydde fe'n cael dim niwed, oedd dim eisiau fe ofni dim, cario mlaen ar ei waith yn Nghorinth. Ac fe arhosodd, adnod 18, fe arhosodd flwyddyn a 6 mis gan ddysgu Gaerdyw yn ei plith. Ond mae'n ymddangos wedyn, wrth gwrs, fod yna rhyw fath o time limit. Nad oedd yr apostol Paul ddim yn sylweddoli felly. Ond fod yna rhyw fath o time limit ar yr addewid oedd wedi cael gan yr arglwydd. Oherwydd ar ôl y blwyddyn a 6 mis yma, mae pethau'n dechrau twymo unwaith eto. A mae Paul yn cael ei lusgo ger bron y llys barn, y llys gwladol nawr. Nid llys yr iddewon, y llys gwladol pan oedd galio yn rhaglaw a chaia. Fe oedd y bos yn wladol, a mae'n cael ei lusgo i flanau. Ond dywedodd galio wrth yr iddewon, pe bai yn fater o drosedd neu gamwedd y sgiler, byddwn wrth reswm yn rhoi gwrandawiad i chwi. Ond gan mai
dadleuon i'w rhain ynghylch geiriau ac enwau o'ch cyfraith arbennig chwi, cymerwch y cyfrifoldeb eich hunain. A mae'n codi'r cwestiwn, dydy, o'r berthynas yna cyd rhwng y wladwriaeth a'r eglwys, a mae hwnna'n rhywbeth mawr dy fi, chymod? A mae Galion gweud, drwchwch, mater mewnol i hyn, mater i ddiffinio'r hyn... A mae hwnna... Mae e'n wir, wrth gwrs. Ac eto mae e'n bychanu'r peth o'n nad o'n dywe. Mae'n gweud, wel, dadleuon ynghylch geiriau rhai. A mae cymaint o'r cythrwbl sydd wedi bod yn yr eglwys, a mae cymaint o'r dadle sy'n cyd rhwng bobl ystyr geiriau. Chwed? A mae Galion holi fus ar rhywbeth mawr o'n dywe. Y ni'n trilo gymaint o'n amser yn dadle, ac ni'n bildo capeli newydd, ac ni ddim yn cytuno gyda'r hynco, ac ni yn enwad ar... Jyst oherwydd bod ni'n angytuno ynglyn ag ystyr geiriau. A mae Galion iawn o'n credu i'w fychanu fe a rhoi yr argraff. Di hwn yn fater serious, nag ydy. Di hwn yn fater o bwys, da. Mae jyst yn bobl balch, anoddefgar, yn gwrthod cyfaddawdi ac i gwrthod cydnabod. Y gallai rhywun arall fod yn iawn, neu gallai nhw'n dau fod yn iawn. A Galio wedi taro'r hoelen ar ei ffen, siwr o ffod. A gyrodd hwy allan o'r llys. A mae'r iddewon mewn ymdrech i drio deffro a mateb oddi wrth Galio ar wladwriaeth. Mae nhw'n cymryd sosthenes arweinydd y synagog. Yr arweinydd newydd siwr o fod, achos oedd yr hyn arweinydd newydd gael trwedigaeth yn ôl yr adroddiad blaenorol. Neu falle o doi arweinydd, pwy wyr, a'i giro yngwydd y llys. Er mwyn cyflawni trosedd wladol, er mwyn trio gasylw'r llys. Ond nid oedd Galion poeni dim am hynny. Doedd Galio ddim yn mynd i cael ei demtio a'i lusgo mewn i'r ddadl yna cyd rhwng yr iddewon a Paul. Oherwydd oedd Galion ddigon hirben ac yn ddigon doeth i sylweddoli. Chybod... Fel mae'n gweud i hunan, Ffrae ynglyn ag ystyr geiriau yw y pethau hyn, a mae Galion penderfynu nag yw hyn ddim i wneud, ddim oll i wneud a fi. A fel yna dylai fod na ffin sicr, cyd rhwng awdurdod y wladwriaeth, dosta'r wladwriaeth, dosta Boris Johnson. Ddim hawl dosta Mark Drakeford i fod yn fwy plwyfol, dosta Mark Drakeford ddim hawl i weithiau i beth i gredu. Dim dyna i fusnesau. Mae'r wladwriaeth yn... Fe berthyn i'r wladwriaeth un cilch o gyfrifoldeb, a mae'n bwysig bod ni'n gwneud y cyfrifoldeb yn ni. A fe berthyn i'r eglwys gilch arall. Dos da nhw ddim hawl i fusnesu'n reglwys, tra bod ni'n cadw'r gyfraith. Ond dos da'r eglwys chwaith ddim yr hawl ar disgwyliad i fusnesu'n y wladwriaeth. A bob tro mae'n gwneud hynny, mae'n ei llanas o'n bethau fi'n credu. A tydw i ddim yn fachan, mae rhaid i fi weid. Pan ych chi'n meddwl am wasanaethau crefyddol mewn ysgolion, fi'n gweud na. Pan ych chi'n meddwl am weddiau mewn cyfarfodydd o gyngor sir, fi'n gweud na. Gweddiau cyn dechrau eisteddiadau y tŷ, na, fi'n gweud, na. Dyle fod na raniad clir. Ond mae'n anodd dri. Achos yn yr Amerig, er enghraifft, lle mae'r raniad clir yna cyd rhwng yr eglwys a'r wladwriaeth yn bodoli, mae'r wladwriaeth yr rhaniad yn fwy crefyddol nag bron mewn unrhyw wlad o'r llewinol arall. Hynny yw, mae pob arlywydd pan mae e'n cael ei ethol yn sôn am ei berthynas gyda Duw a'i grefydd ac yn trio cowtowan i grisnogion eithafol afiach i daliadau. Sôn ddamcan i eithol, wy'n gweud, dyle'r eglwys ar wladwriaeth fod ar wahan o gilydd. Yn ymarferol, dyw e'n bomser yn digwydd, a dyw e'n bomser yn gweithio. Go figure. Ewyllion, diolch i chi am eich cwmni ac am grwydro gyda fi drwy y darn bach yma o lyfr yr actau. Edrych mlaen i weld chi unwaith eto. Diolch yn fawr i chi. Diolch. Ta-ra.